Ayach kunao siglibil a konob Israel ka wach masyun yilay chipo wach masyun kuy layi wach masyun yalay okisnap al masyun yihbelay kapashok. Paltayin isla hubal chihilonis vida eb ikhbahwom eb kono mashmelzoh oktanane yin hunzan shakomon Dios. Mael khala tol akonob Israel mashmelzoh oktanan yin hunsha Dios hunzan sha dioses ashka Dios alep cananeos, Dios alep a Egipto, junzan sha dioses mashmelzoh tanane nahin. Ahora Chihilon tinani yathumbeqti eswishtaq eswana tset mashun melzo kapashuk ulal eptol mash ikhban konob Israel mash yahawil bay konob Israel yin komam Dios. Ay chikam hiloni ahwinach chikh akas mimech yaihi ok shol konob Israel yutol yahaw yaihi bay shol konob Israel. Achi ikhbani, achi awi nabaleh, achi akon yahawilal, yiban konob komam Dios. Paltahun yahauti mash ikhban kandoheb konob Israel bay hunsan yecheleh, mamash yikhbah toheb konob Israel yin ailal, bay hunsan sha komon Dios. Aye chihilon setiet al yalqaneh komam Dios bay Segundo de Crónicas, capítulo 28, versículo 1 más antagal, versículo 4, Shiashkatik anes komam Dios. Segundo de Crónicas, capítulo 28, versículo 1 más anta, versículo 4. 20 habilis inal akas yet mashokin real. 16 abril Masya Real by Jerusalén. Palta man watch ochset masyun satach Jehová. Man ashkaoch David is yichmam. Mashbei bal nehisbei bale Real Israel. Mashwat neh chen chichak layin yecheloch Baal. Mashyak ta inciencio by Jope aliet. Ben inom Mashiakon kapasta isyuninal yin shaham balil ashkawalis yopei balil hunsan nación lak mash ilay el satak Israel yu Jehová. Yetok kapashok Mashiak ashaham bal kalyakon tsa inciencio bay lugar lak bay kan ayahok. Albayich laktete kawal pim shak. Aye chikam khap en setietal chal cham Biblia yu hunwinachti. Hunwinachti hon akas. Ahun rey chich akasti man uninok. Pues tek ansha siglibil, bueno, yulku tiempo altitach con rato algo de 20 años, pues algo manja y el que nos nabale sin pero si la ansha tek a mi con nabala a los 20 años. Entonces un buen chijon akas la ansha tek a bis nabala ansha in bis nabal siglibil. Hay unos 16 años más ya Yahawilal iban Jerusalén. Vaya. Falta hay un chial en Castilla adjetivo calificativo. Ahí chikam hilon hun nap alesti shash katila palta man watch ok set masyun sata Jehová. A ver, hun rey tek an winach shat tek an ach shak in shay snap al lan shat tek an bi snap al siglibil. Masya Yahawilal 16 años. Chiale lo cap nos sin huinachti hay unos 36 años. Isqinal mashlahwi
Yakon Yahawilal. Palta durante los 16 años de reinado Yiban Konob Jerusalén. Chkame yap enisha eskala. Palta manwach ok set masyun satach Jehová. Vaya, kokal nebal setietal yo masyun akas. Según Chihil, más contextos, versículos satachtoch, un capítulo ti. Ahí Chihilon versículo 2 chi mashbei bal nehispei bal rey al Israel mashwat nehchinchen chichak layin yecheloch Baal. Vaya. Tachkukale ashkati setietal jumpal tu. Setietal yo piso junchijon Baal tu. Vaya. Ajun Dios Baal, ma Dios al Baal, ajun Dios al ebnach cananeo. Ajun chijon Baal, amo, Señor. Ayech kam kona un siglibil yelo kap no hum Baal, amo o Señor. Ahora, chalonash kati. Mashchak la yima mash watne la chinchen yeche o kieche loch Baal. Atonis Yahawil ebnak Canaan. Vaya. Atom bay mash apno ebnak konob Israel kahayoch mash bet ya kubrir ebnak Canaan. Atsediatal masyun akas marchech watne la chinchen marchak la chen kashwet wach okep Israel ailal bay hunsan yechelech marchech watne la ahtu. Y ahí chilon sediatal chal mas qanes komam Dios qinatach hil mas qanes komam Dios bay en Biblia ti bay Segundo de Reyes, capítulo 16, versículo 1, más ante versículo 4, Shik anes komam Dios ashkati. Segundo de Reyes, capítulo 16, versículo 1 al versículo 4. Ayet 17 abil yok peka kahol remalías y en reyal by Israel. Ayetu marcharon el yich akas kahol jotam ya con reyal by Judá. 20 abilis inal yet mas okin real. 16 abil mas ya real by Jerusalén. Palta kawal man wach ochzet masyun sata Jehová man ashka David isichmam. Palta ak alais beibal hunsan real Israel mas beibal ne toltash mas ya tsais kahol shaham balil lahan wal masyut ba ashka walis beibal hunsan nación mas ilay elyu Jehová satach Israel yetok kapashok mas yak shaham bal kalyak ontsa inciencio bay hunsan lugar yet ailal bay kan ayahok bay holom lahwitz kalbayich lahwitz kalbayich lahte te tolpim shaka. Aye chihilon setia talchial crónicas tol mas chech watne lai mas chech chak lai chen shi yechokieche loch hun Dios al chihon Baal mayal walato la hun chihon Baal ahí en Castilla amo o Señor. Entonces ajun Baal ais Yahawil alebnach ma ais patrón hebnach cananeos is Dios alebnach. Ahí chilon segundo de Reyes abaituchial ayontol a akas marshiak es kahol yin shaham balil bay hunsan yechelech marshech wat shokhtu. Vaya. Es wushtaq es wana ay chihilon mas sediet al chal qanes komam Dios ti bay
Mismo by Segundo de Reyes, capítulo 21, versículo 16. ¿Sí? Kawal mas ok masanil eb ajuda ahmulal yuhantag yoptagil mas elyunen Manasés satag Jehová. Shiwil sha mas pulkantoch ischik ileb animak amismul masanil Juliet Jerusalén. Ayechilon versículo 20, capítulo 23, versículo 10. Kaitu masyun kapashyetnen tocham Josías un lugar chich tofet bay job al bet inom bay chi aglaitz a uninin shahambalil yuhtu kam shahunok makchel masheya on a is ahol maiskuts in bay hun yechelech chich molok. Ay chikam hilon es wushtag es wana hay un dios al chihon Baal y hay un dios chih Molok. Vaya. Ay chikam hab en setia tal chal an Biblia ti. Tutun ae konop ti kawal och behtag yuheb siglipil kawal ay sioche wal pits an kule bien. Arrey akas siempre mas ion toje bien hunsan bei balesti mas ya es aholien shahan balil a mas watnen a yechele tu y es kam hilon mas setiet al chal en Biblia ti mas etas elep kono man asano akas man asano rey akas mas etas toyeto yuninal palta mas acha contagiar mas etnela el masep anima satah komam Dios. Vaya. Ayech kam kona un shintu ton ayech hilon setia tal chal en Biblia ti es kono at setia tal masyun hun reiti kawal Yahbeh tahyuh komam Dios. Tachil hun sanoch versículos bay más antes ashkabay Levítico. Eyet nestawal toje bashi, etzil nestawal toje baye toke, ebeibal nestawal beibale. Ayech kilon bay Levítico, shiashkati, watch kal cheyute bayutol ainti watch inkal. Pero atzetiet al masyune rey, mas ichman konob Israel tol mas cheche watch ne la yechel Molok y yechel Baal, mas oke bin ail al bay, mas ya tzaeb shaham al bay, mas ya tzaeb yunin al bay. Entonces yutushi hay echilon en Biblia ti, echilon by Segundo de Reyes, capítulo 21, versículo 16. Kawal mas ok masan leb Judá ahmulal yuhantag yoptagil. Shiwil maspul tochikil eb animak amismul masanil Juliet Jerusalén. Manasano mas ok multu mas michah toch paltatol ayeb watch kapashok ay to wal shukul al bay komam Dios mas hay walok mimeh castigo mimeh consecuencia yuhyo wal kul komam Dios. Vaya. Es kono komam Dios ay chilon setia tal chal en Biblia anes komam Dios bay Segundo de Crónicas capítulo 29 versículo 19 shiashkatila. Segundo de Crónicas 29, 19. Yetoch apashok mashko watchnech alko sachmane hunzan michkabe ibil eliucham rey akas yuhistenum takil ashatinani watsha yaihibay satahisialtar Jehová shieb. Tutuntulat set masyun rey akas shin kawal Yahbeh tahyul sat komam Dios shiwil anima mashkami shiwil set yetal mashtitib an konob Israel. Ahora, ayesh kam hilonishi yetok apashok mashko watch nek alko sakbane hun san mishkabeh alko sakban templo Dios al altar
baitel chale shahambal es wishtaq es wanap. En primer lugar hay un templo comam Dios. Tashkochaka hay unos yopei balejin vida, unos kapkulal, kamshachao kukulin comam Dios, manshanano el comam Dios hu. Hay makchel yetial antoch tejan anciano, tejan diácono, tejan conjunto, tejan solista, tejan grupo, no sé, yo piso, es privilegio. Hay templo comam Dios palta. Chiapne ok hunos kapkulal, chiapne ok hunos yop takil, chiapne ok hunos eshan el vais vida. Asha chunen shin, asha ailal, vai Satanás, asha ailal, vai demonios, asha ailal, vai choch, vai kurus, asha shtochano, chimel tzokanok ahkulal, yin comam Dios. Amsha yelap no yulsap. Ailal tashik amchalbay. Visita tashik amchalbay. Kawalis yahkul, kawalis contra, kawak amchichakul, kawak amchabay snap adeto junsan sechi alitu. Palta esconop comam Dios atzetiet al moh huneni, abietzet al moh honeni, atzetiet al moh huneni. Aishkam hab en kaidishi yetok kapashok mashkowach nechik al kosach mane junsan michkabe. Ibil el yucham reakas yuhis yop takil istenum takil ashatinani wach shayai bai satakis yaltar Jehová shi ebai. Eswet creyente ala tzediet al mojunenek kosach baneh ko pishan kosach baneh ko vida ko hich baneh ko kulin comam Dios. Porque ya toja una vida, tejan paisa, kawal itnomach, chachchahli, masha servil comam Dios. Pero tinani como que chachkai kanek ashka junos kalnel kawak ainach toch sholzetiet al manwach och il tejaba. Porque ajun be bay ayachektu manwach och. Abi manwach och. Tejan mashaberkan ekbech, mashaberkan opiso, mashaberkan culto, mashaberkan templo. Ashatinani cha dedicarin yop takil. Yetok masani, yetok kam kulalen, chualoni. Il dejaba, il dejaba. Porque yetok una beibal tu kam tzalo comam Dios. De repente yetok una vida baitala echeitu ashkawal tol shmakaya napal. Yeto juna baital aya cheitu ashkawatol shlahwe atzalo kulal kamsha wach elaihi kamsha wach elakahayi. Es bushtag es wanap. Mak estol som chahena baliet un tiempo al di. Hilech tekoba, abi hilech tekoba. Ashka mashun ay reyes mas ahpashwan mas yalonik amak mas haipashe mas yion ahwanep konob Israel. Es wishtag es wanap Primera de Pedro capítulo 1 versículo 15 versículo 16 wach al cheyute bayu tol ainti wach inkal chicham chekwe comam Dios apóstol Pedro wach al cheyute bayu to acham mak autenehon wach al cham ye ha egipshin yin hun wach el altu manche hir el kosatin comam Dios atzet al mashhawkin kokul ha okin kokul sigli bil chontrali unos ratual mamin shiwil set yetal chi hesomon to konabal kashon el kanak atan bayuliban enaldi shiwil set yetal mamin chi hayuk bay konabal yetwach kamsha chon to culto yetwach kamsha sha ofrenda yetwach kamsha chikowano ko beibal kau shiwil set yetal chi oyo yuliban enalti chi yetnen to konabal palta kachi ayon wach kalcheyute bakachi man wota kachin Dios alta ay na wishtag ay shwana yet yalantoch mashachia servil mash chikan mamin apastinani kawal ay walaj ipsigli bilia on servil yuli bank inal
mamin chontrali ayach ta ayat humberti chinaba kulinis yop takil kashkano miman kulal ayach chkanyulak a solucionar es vida, a restaurar es vida. Bendito Dios, en el nombre de Jesús. Chontrali yuhem. Mai pashmak chel mamin ayet wach kultutun hunel wakochak amshatzeta loch onoch chiyet nenen la bala makchtokan shol an ay machtok shoyop takil ay machibehkan yet bishbehkan familia shbehkan creyente al shbehkan anciano al shbehkan diácono al paltasha chilo ante mamin chay kunoch mi mejyai la lib ante yet un tiempo alti telan to shol yai lal lalan chahli lan yech panen mamina kolwal achko Dios al chha kanyulak ap ayach chabeikul nehkash ayach mamin chkanyulak ap helo nikala restaurar vida nahuishtag maishwana tishon tishin chonrali imbi Jesucristo chamko kolomal